have the wisdom of God, mapunpuno iti sirib ni Apo Diyos. Kasapulan tayo dayjay. Like Solomon. Number 2, be victorious in all challenges in life. Balin tayo nga nabaligi. Gaputa iti rabaw iti daga, yata nga kakabsat, kang runaan da tayo nga anak ni Apo Diyos. Da tayo iti target ni Satanas. Gaputa no saan da ka nga an-anun ni Satanas, delikado ka, baka kadwada ka ni Satanas. No dati plano ni Apo Diyos iti biyag tayo, da tayo iti target ni Satanas. Isu nga aduti aramidon na tapno sumardeng iti pagayatan ni Apo Diyos kada tayo. Isu nga be victorious iti amin nga kapadasan challenges iti biyag. And number 3 dito iti ibingay ko, having the right decision in every life choice. Madan iti usto nga desisyon iti amin nga pagpilpilian iti biyag. Gaputa da ito itinatnagan ni Solomon. Masirim nga agpaiso-iso na. Ngam apay nga saan nga nag-decide maipanggap iti agbalin nga asawa na. Apay nga nagbalin nga adu iti asawa na. Gaputa ti original nga plano ni Apo Diyos kat may sakumati asawa na. Iso nga ayan nga iti sirib ijay. So nga pay possible nga masirib kagayam kat matnag kamutlaang iti dadu mga pagpilpilian iti biyag matnag kagayam iti babae. Apay babae nga talaga ba iti napigsang armas ni Satanas. Kitaan tayo ni Adan. Gapo ken ni Eva ket nagbaso da nga duwa. Nairaman tayo nga nga lubungan, tao diti lubong. Nya sinupay dagiti daduma ni Samson. Samson nga Nazarite pinili ni Apo Diyos, special iti calling ni Samson. Ngam gapu iti babae nadadaal iti biyag na. Okay, oray no ni King David nga kaasitgan iti puso ni Apo Diyos. Ngam apay nga babae iti nakatnagan na. Kasjay ni Solomon, mas karkarkaron ni Solomon. Ta babae iti nakatnagan iti biyag na. Isu nga datayo nga tao nga anak ni Apo Diyos, kasjay metlaang adu iti pagpilpilian tayo. Adadagi jay big decisions in small decisions. Ijay Psalm 119, 105. Okay, datayo nga Kristiyano. Kasano tayo mo't nga pilian dagi jay pagayatan ni Apo Diyos, ijay biyag tayo. Kas pagarigan no agbirbirok tayo iti trabaho. Anya iti right nga trabaho, ag-abrodak nga ta. Wenno aggardinak. Inya ti aplayak nga trabaho diti Pilipinas. Okay. Inya pa nga decision dagiti babaro dita sino nga ta iti pagayatan ni Apo Diyos nga asawa. Apay ni Apo Diyos nga takot agginagan. Ano ko pay nga amo iti kasjay nga awan ijay jak amo ijay Bible nga innaganan ni Apo Diyos iti asawaan. Ngem awan iti mainaganan nga ijay Biblia no sinuti asawaan iti maysa nga baruwin no balasang ayaten nga kakabsat. Kat adu dagi pagpilpilian tayo nga no agkamali tayo, delikado tayo. So pakadadaelan iti biyag tayo, pakadadaelan iti pamilya tayo, pakadadaelan iti purpose iti biyag tayo ayaten nga kakabsat. Okay, Salmo 119, 105. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. DJ sao ni Apo Diyos gayam iti surutan tayo. When it comes to the word of God, ti ibagbaga na nga word ito is the whole counsel of God. Haan laang part of the counsel of God. No di kat DJ whole counsel na. Iso nga importante launay iti agdengdengeg nga talaga iti sao ni Apo Diyos, agmid-meditate nga iso iti kunana ijay Biblia. Kan is-study tayo iti sasauna. This is very important kada tayo nga namati ayaten nga kakabsat. Kat kunana your word is a lamp.
Okay, lamp. Apay nga lampara. Ti lampara, DJ aging gana lang dita as siduglaang iti masilawan na. Haan na nga masilawan iti adayong. Kasjay nga iti ni Apo Diyos nga gisuro. Nga mangibaga iti pagayatan na iti biyag tayo. Tano siguro pakita na your word is sun na init. No kunana ijay, no makitam ijay bangir, makitam ijay bandana ijay. Baka mabuteng ka taado iti pagnaam nga narigat. Ngam ti pakita na lang every step. Kayat nga sawon ti pamati is everyday. Daily faith ti kasapulan tayo. Haan nga weekly faith, haan nga monthly faith, yearly faith. Gaputa haan nga dayjay iti ibagbaga iti Biblia ayatan nga kakabsat. Okay? Everyday nga agtaltalot tayo iti sasauna is alam unto my feet in a light unto my path. Iti silsilawan iti sasaon niya Apo Diyos di jay sakam jay pagnaan kan jay pagnaan na. Hallelujah. Tapno ngay awan ti iparamag tayo. Kas jay iti sirib ni Apo Diyos. Tapno antay nga iparamag nga ammo tayo iti masakbayan. Okay. Ijay Bible, dagi jay big decisions. Bak nalaklakang ag-design no big decisions eh. Kasla na ni Apo Diyos ijay Deuteronomy 30:19. Nga kunana, I set before you life and death, blessing and curse. Siyempre, sino itipiliin tayo? Inya itipiliin tayo, death or life? Naglawag nga life itipiliin tayo. No benediction with no curse. Apay pagpili ka aya iti curse, piliyon mo't aya iti curse. Edi piliyon tayo iti benediction. Ayatan nga kakabsat. Heaven or hell. Siyempre, alangan niya piliyon iti imperno. Piliyon tayo ay iti langit. Ayatan nga kakabsat. Ngam no dagijay nga small decisions. Kat dagito nga small decisions, dakkel iti effect na ijay biyag tayo. Muray ko nam nga pinilim iti biyag, nung nagkamali ka kadagijay small decisions, iturong da ka, iti patay. Okay. Kaputa ijay Biblia kunana kaslangay aday ijay mayat nga pagnaan, kunam nga mayat, ngam iti murdong na pakadadaulan. Amen? Iso nga, kas pangarigan, no, dagijay small decisions. Dagjay big decisions kat pinilim. Biyag, wino patay, pinilim iti biyag. Imperno, wino heaven, edi pilihan tayo iti langit. Nungay kunana kat Jollibee or Macdo. Okay. Ada ba iti pagayatan ni Apo Diyos ijay? Wino inyati aramidok tatangal daw. Okay. Ada ba iti ibagbaga na ijay Bible iti kasjay? So nga kasapulan tayo iti pagayatan ni Apo Diyos kat ada iti maibingay ko nga kararag ko nga maawatan tayo. Dito kat signs, road signs no kuma ijay kalsada, ada ijay road signs. No ijay traffic light, ada iti red, ada iti orange, ada iti green. Ada ijay iti sursurutan dagiti drivers. Anyamat iti sursurutan tayo ijay Biblia. Your word is a lamp. Isu iti sursurutan tayo ijay sa una ni Apo Diyos. Mapan tayo iti sa una ni Apo Diyos. Umun-una nga road signs nga pilyen tayo ijay kalsada nga pagpagnan tayo na espirituan. Umun-una da iti way of righteousness. Surun tayo iti dalan iti kinalintag. Sa di naman nga papanam, remember that you are made righteous. Romans 5:17 and 2 Corinthians 5:21. Through Jesus Christ na aramid ka nga nalintag. Isu nga iti papanam anyaman nga trabaho nga aplayan. Mga sawa ka man. Okay. Ti number 1 nga panunutam. Si kakot pinalintag ni Apo Diyos gapu ijay dara na. Gapu ijay sakripisyo na finish work na ijay krus ti Calvary. Okay. Agbiag tayo nga nalintag. Dahil ti pagayatan ni Apo Diyos. Sa di naman nga papanam, ag-abroad ka man, ag-garden ka man,
Ino niya trabaho nga applyam, ag politician ka man. Number 1, ipakitam iti kinalintag ni Apo Diyos, iti biyag. No dati ag tawtawag nga ex mo, naglawagon, saan nga aramid tinalintag dayta. Amen? Okay, number 2, holiness. Okay, Hebrews 10:10, you are made holy, your spirit is made holy when you receive Jesus Christ as your personal Lord and Savior. Nagbalin ka nga nasantuan ayatan nga kakabsat. Amen? Isu nga, DJ holiness separated from the world, na isina ka manipod dito'y lubong. Okay? Isu nga, dayta nga biyag mo, para kanya Apo Diyos. Ijay 2 Corinthians 3:18, no ijay Hebrews 10:10, your spirit become holy. Ngam 2 Corinthians 3:18, your body and soul is progressively agbalbalin nga nasantuan by beholding Jesus Christ. Gaputan pa nga nasantuan daytoy bagi tayo kun jay soul tayo ket will, intellect and emotion. Okay, saan pa nga na-complete nga na pasanto dayta. Isu nga by beholding Jesus Christ, the glory of the Lord, daily agbalbalin ka nga nasantuan ayaten nga kakabsat. Kan maikatalo, Jesus peace, John 16:33, an yaman nga decision nga ramidom, masapol adda daytoy talna. Kunan ni Jesus, I live with you peace. Haan nga dijay peace iti lubong. Ngum iti talna ti itud ko kada kayo. Ti talna haan nga absence iti trouble. Haan nga gaputa awan ti trouble ada ti talna. Uray ada iti trouble iti biag tayo problema. Ti sinyal nga pagayatan ni Apo Jesus iti biag tayo ada ti talna. No dita trabahon ket awan ti talna panawon dayta. Amen. And number 4, okay, the love of God. Suruton tayo latati ayat ni Apo Diyos. Sa di man nga papanan tayo, ayatan tayo. Ipakita tayo ti ayat ni Apo Diyos, iti padat tayo matao. Dito iti narigat ngayon, awan ti panangidalan ni Apo Diyos. Gaputa kunana ijay Matthew 5:44 to 45 kunana, love your enemies and pray for those who persecute you. Narigat nga ramilan dayta, but that is the will of God. Love your enemies. Baka kung nata yung nga mabalin, iti kalaban kat ika-curse dayta, lablabanan dayta, gurgurahan dayta, ngamhaan nga dayta, iti pagayatan niya Apo Diyos. Amen? Love your enemies. Narigat tayo nga ramilan dayta, no iti bukod tayo nga pigsa. Amen? And number 5, you are the light of the world. Amen? Sa di naman nga papanam, pagtrabahuam, no sino iti asawaem ti maysa nga suruten tayo nga pagayatan ni Apo Dios agbalin ka nga silaw. Ijay asawam agbalin ka nga silaw, ijay pamilyana. Okay, ipakitam iti kinaimbag ni Apo Dios, ipakitam ti holiness ni Apo Dios, righteousness ni Apo Dios. Amen. Isu nga daytoy kan talaga nga iti pinakamaudi may kainam kararag. It is prayer. Kararag tayo. Kan 1 Corinthians 10:31 kunana, whether then you eat or drink or whatever you do it for all the glory of God. Amin nga ramidon tayo pakaiday-dayawan ni Apo Diyos. Dayjay iti pagayatan ni Apo Diyos. Ijay 1 Corinthians 15:10, amin dagitoy saan tay nga maaramid dagitoy. Saan tay nga maaramid nga agbalin nga nalintag, antay nga kayang agbalin nga nasantuan, agbiag nga nasantuan. Antay nga maipakita iti ayat ni Apo Diyos, we cannot love our enemies. Antay nga kayang agbalin nga silaw iti lubong, no haan nga gapu iti parabor ni Apo Diyos. It is the grace of God. Kunanay jay 1 Corinthians 15:10, but by the grace of God, I am what I am. Nagbanugak ngam isuda, ngam haan nga siyak.
It is the grace of God. Uray datayo, agbalin tayo nga natulnog ko ni Apo Diyos. Haan nga gapo ka datayo, it is by the grace of God.